Shalom, selamat lemai. Kitai deka belabuh ngintu sembahyang Maundy Thursday. Awakka kitai sama bela nyediaka ati diri enggau sampi. Puji Tuhan, semua bansa. Puji Iya, semua mensia. Pengerindu Iya ti meruan ke kitai endang besai lalu penetap ati Iya endang meruan belama. Puji Tuhan. Awak ke diatu mua kami enggau iring ati kami dikerinduka Nuan, Tuhan ke pengering kami, ke pengelepas kami. Amen. Ditu kitai ka bepantun nombor 50, Enti Dosa Ka Diampun. Sertai kitai ka nyebut sampi ngaku diri bepenyalah. Sertai kitai, Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia endang dipeda Tuhan. Sampang peneka mensia abis ditemu Tuhan. Kami enda tau belalai di mua Tuhan. Tuchi meh ulih ajar Nuan, peragam ati kami, ngambika kami tau rinduka Tuhan enggau pengabis ati kami, lalu tau ngemesaika nama Tuhan enggau kereja ke patut. Oleh Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Aram kitai sama nyebut jaku penerang bala mayuh ka nima aku ba ayat ke warna kuning nya. Allah Taala endang Roh, orang ke nyembah Iya enda tau enda besembah enggau roh enggau pemendar. Iya ke Allah Taala pemadu tinggi. Allah Taala endang penerang. Enti kitai bejalai alam penerang baka Tuhan diau alam penerang, kitai besaum enggau diri sama diri, Lalu bendar meh kitai besaum enggau Apai enggau Anak Iya, Jesus Kristus. Iya ke Allah Taala ke pemadu tinggi. Allah Taala endang kuasa orang ke bepanggai ba Tuhan ka nembah nambahka pengering sida. Sida ka mansang enggau besayap baka burung lang. Sida ka belanda lalu enda lelak, jalai lalu enda luput. Iya ke Allah Taala ke pemadu tinggi. Allah Taala endang pengering. Peda baka ni Apai rindu ke kitai, datai ke kitai dikumbai anak Allah Taala. Baka tu kitai nemu reti pengerindu Allah Taala laban Tuhan meri nyawa diri ketegal kitai. Iya ke Allah Taala ke pemadu tinggi. Sertai kitai sampi ke Raja Tuhan Jesus, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan. Nyadi meh peneka Nuan, di dunya tu baka alam serega. Beri ke kami sehari tu, umbas makai kami, ampun penyalah kami, baka kami ngampun ke orang salah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji, tang lepaska kami ari penyai. Laban Nuan empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Bacha betima kitai diambi ari Masmur 116 ayat 12 ngagai 19. Nama utai ti tau diberi aku ngagai Tuhan kena malas semua pemanah Iya enggau aku? Aku deka mai piring ai anggur ngagai Tuhan kena meri terima kasih ketegal Iya udah nyelamatka aku. Ba gempuru semua nembiak Iya, aku deka meri ngagai Iya utai ti udah disemaya aku. Baka meh penusah ati Tuhan lebuh siku ari nembiak Iya mati. Aku tu nembiak Nuan, Tuhan. Aku betuaika Nuan, baka indai aku. Nuan udah ngelepaska aku ari pemati. Aku deka meri ngagai Nuan piring terima kasih lalu besampi ngagai Nuan. Lebuh bala nembiak Nuan begempuru dalam bilik Nuan ti kudus dalam Rumah Tuhan ti di Jerusalem, aku deka meri ngagai Nuan utai ti udah disemayaka aku. Puji Tuhan. Seretai kitai ka nyebut ka ka nyebut jaku pengarap rasul seretai kitai, Aku arap ka Allah Taala, Apai ti pemadu bekuasa, Pengaga langit enggau menua. Aku arap ka Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ke dikandungka ulih kuasa Roh Kudus, lalu diadaka Maria Dara Tuchi. Iya merinsa maya Pontius Pilatus, iya diregang lalu parai, lalu ditumbak. Lalu ketiga hari iya angkat pulai idup baru, iya dikik ke serega, lalu duduk di sepiak kanan Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa. Ari nyin ke datai baru, ka ngaduka pechara mensia, orang ke agi idup enggau orang ke udah parai. Aku arap ka Roh Kudus, ke siti bala Kristian ti kudus, ke sebelah dunya, ke sekaban semua orang ti kudus, ke pengampun penyalah, ke pengangkat tubuh orang mati, ke idup meruan. Amen. Bacha Bup Kudus kitai diambi ari Injil Saint John bagi 13 ayat 1 ngagai ayat sampai 20. Jesus masuk kaki bala murid iya. Sebedau Gawai Paska berengkah, Jesus nemu maya endang udah datai alai iya deka ninggalka dunya tu, lalu mupuk ngagai Apai. Iya endang seruran rinduka nembiak iya ke di dunya tu, lalu iya rinduka sida datai ke ujung. Sebedau sida makai lemai, Sitan endang udah nepuka dalam ati Judas anak Iskariot runding ti deka nyual Jesus. Jesus nemu Apai udah meri semua kuasa ngagai iya. Iya mega nemu diri endang datai ari Allah Taala, lalu deka pulai ngagai Allah Taala. Iya angkat ari mija, muka serayung iya, lalu nanchangka kain mandi ba punjung ba punggung iya. Udah nya iya nuang ai ke dalam bisin, lalu belabuh masuk kaki sida murid, lalu ngendas kaki sida ngena kain mandi ti udah ditanchangka iya ba punggung iya. Iya datai ngagai Simon Peter. Peter lalu bejaku enggau iya, Tuhan, kati Nuan deka masuk kaki aku? Jesus lalu bejaku ngagai iya, Diatu nuan enda nemu utai ti dikereja aku, tang ila baru nuan nemu. Peter lalu bejaku ngagai iya, Nuan enda tau sekali-sekali masuk kaki aku. Jesus lalu nyaut iya, Enti aku enda masuk nuan, nuan nadai ungkup ba aku. Simon Peter lalu bejaku, Tuhan, enti pia, anang semina masuk kaki aku, basu mega jari enggau pala aku. Ku Jesus bejaku ngagai iya, Orang ke udah mandi enda ibuh masuk diri kelimpah ari masuk kaki iya. Lalu kita tu tuchi. Tang ukai semua kita tuchi, laban iya nemu sapa ke deka nyuma iya. Nya kebuah iya nyebut ukai semua kita tuchi. Lebuh iya udah masuk kaki sida lalu udah ngerasukka serayung iya baru, lalu pulai baru ngagai endur iya ba mija nya, iya lalu bejaku ngagai sida, Kati kita nemu utai ti udah dikereja Aku ngagai kita? Kita ngumbai Aku Pengajar enggau Tuhan. Nya endang amat, laban Aku endang amat Pengajar enggau Tuhan. Nya alai, enti Aku ti Tuhan enggau Pengajar, kita udah masuk kaki kita. Kita patut mega masuk kaki pangan diri, laban Aku udah meri kita siti teladan, ngambika kita mega ngereja utai ti udah dikereja Aku ngagai kita. Enggau bendar Aku madah ngagai kita, ulun nadai kala besai ari tuan sida, lalu orang ke dikirumka nadai kala besai agi ari orang ke ngirum sida. Enti kita nemu utai tu, kita bulih berekat enti kita ngereja sida. Aku ukai bejakuka pasal semua kita, Aku nemu sapa ke udah dipilih Aku. Tang, tu kena ngamatka Bup Kudus, Orang ke makai ruti Aku udah ngangkatka tumbit iya deka ngelaban Aku. Aku madah tu ngagai kita diatu sebedau utai nya nyadi, ngambika lebuh iya nyadi ila kita deka arapka Aku tu meh Iya. Enggau bendar Aku madah ngagai kita, Barang sapa nerima orang ke dikirumka Aku, nerima Aku, lalu barang sapa nerima Aku, nerima iya ke ngirumka Aku. Tu jaku Tuhan. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, ba lemai keempat sehari tu, awakka kitai nyedia ati enggau runding kitai dalam sampi. Sampi semua kitai. Puji ke nuan Tuhan Allah Taala Apai kami ke bekuasa, ke pun pengidup, pun berekat tiap iku kami mensia. Ke dikala kami dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Lemai kudus ke empat tu Tuhan dalam minggu pemerinsa, alai kami ngingat ke pengawa ke dikereja nuan enggau bala murid nuan. Alai nuan mandangka pemaruh ati nuan lebuh nuan nuchi kaki bala murid nuan Tuhan. Awakka tiap iko kami mega ngembuan baruh ati baka utai ke udah dikereja nuan kelia. Awakka utai nya nyata lalu dikereja kami ke arapka nuan. Ajar meh siko-siko kami ngambika kami tau mela pangan diri enggau baruh ati. Laban kami nemu dalam pengelemi pengurang kami siko-siko, kami kekadang deka nitihka penemu diri empu lalu enda bepanggai ba ajar Nuan Tuhan. Kami ngaku pengelemi kami ba mua Nuan ke jam timpuh tu. Nya alai ajar kami ngambika kami enda kelalu berundingka utai dunya ke tau ngasuh ati enggau runding kami limpang ari jalai Nuan Tuhan. Kami besampi ngagai tiap iku anembiak Nuan ke enda ulih ninga ke jako Nuan tegal timpuh kawalan pergerakan maya timpuh tu Tuhan. Kami enda ngadang sida tu Tuhan ulih ninga ke jako Nuan, ulih macha jako Nuan. Nemu nya nengah media sosial ke dikena maya timpuh tu. Taja pen tegal covid 19 tu Tuhan, nadai utai ulih ngempang alai kami merita berita manah Nuan, alai kami besaum dalam pengawa sampi sereta muji nyembah Nuan Tuhan adalah Kapai. Lalu dalam timpuh tu mega kami nang seruran besampi ngagai mensia mayuh. Ngagai anembiak gereja nuan, ngagai tiap iko kami ke benung tusah, irau, takut tegal penyakit covid 19 tu. Maya timpuh tu Tuhan beri meh kami pengering. Beri meh kami pengadang awakka kami seruran bepanggai ba kuasa Nuan. Awakka kami seruran bepanggai ba Jaku Nuan lalu tau meri kami pengelantang sereta pengering besehari-sehari. Kami besampi mega ngagai tiap iku orang ke gawa, ke bekereja, ke nyaga pengelikun ba menua kami tu. Ngambika Nuan nyaga ngemata sida tu Tuhan lebuh sida gawa, lebuh sida bekereja. Awakka sida tu selamat dalam ibun niring Nuan dalam pengawa sida besehari-sehari. Timpuh tu mega Tuhan kami enda besampi ngagai tiap iku orang ke bisi penusah, Nemu nya bisi penyuntuk ari segi belanja. Tuhan Atala Apai kami saup sida tu. Beri meh sida tu jalai awakka tau ulih ngelempungka pengidup sida aya dalam timpuh kawalan pergerakan tu Tuhan. Ngagai jari Nuan kami nyerahka pengidup kami siko-siko. Ngagai jari Nuan kami deka ninga mendingka jaku Nuan Tuhan. Kelemai tu. Awakka runding pikir kami dibuka ulih kuasa Roh Kudus Nuan. Awakka kami ukai semina ninga mending tang jaku Nuan nyadi jaku ke idup sereta nyadi pengadang ke besai dalam pengidup tiap iku kami ke arap. Nya alai kami minta saup Nuan Tuhan awakka Nuan ngiring tiap iku kami enggau kuasa Nuan. Ulih kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan ngiring tiap iku kami. Jalai kami mela, jelai kami nyembah Nuan Tuhan, jalai kami besaksi ke Nuan. Awakka nama Nuan Atala siku aja dikemuliaka. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amin. Shalom, selamat lemai, selamat ngintu hari Minggu Kudus hari keempat. Batang ajar ka debai aku kunsi ngagai semua kitai lemai tu bepun ka iya nya mela pangan diri enggau pengerindu. Sampi kitai. Awak ke jaku nyawa ngerunding ku Tuhan datai ari peneka nuan. Dalam nama Jesus Kristus aku besampi. Amin. Mela pangan diri enggau pengerindu. Dalam bacha Bup Kudus kitai tadi, Jesus udah mandangka kitai jalai rindu ke pangan diri. Bisi empat bengkah utai ke tau dipelajar kitai ari semua genteran Bup Kudus ke udah dibacha kitai tadi. Kesatu, ditu Jesus mandangka pemaruh ati iya. Laban malam hari Empat tu iya nya penudi Jesus iya idup di dunya lalu enda lama da iya deka pulai ke serega. Ketegal Jesus tu balat rinduka mensia, kelebih agi ngagai murid iya empu di dunya tu, nya alai iya nguji deka ngayanka pengerindu ati iya ngagai sida. Nya alai iya ngereja nengah jalai nya. Sema jako. Kati ke kitai weh. Ti sema kitai nemu diri deka parai. Enda gayu nama utai ke dikereja kitai. Kitai berandau enggau sedi sebilik, enggau bakih kitai ngambika dikenang orang ke agi idup. Tang pengerindu kitai mensia selalu deka guna ka diri empu aja. Nyadi pengerindu ke diayan ke Tuhan Jesus nunda ke bacha kitai tadi iya nya iya madah ka kitai ku iya, iya angkat ari mija. lalu muka serayung iya, lalu nanchangka iya ba punggung, masu kaki murid iya. Nama reti tu ba kitai? Tu nunjukka Jesus ngemunka pemaruh ati, mela pangan diri. Kelai iya ngayanka pengerindu ti bendar. Ti kitai meda ba surat Pelipai bagi dua ayat lima datai ke lapan, munyi tu iya da bacha, Gaga runding kita sebaka enggau runding Jesus Kristus. Taja pin iya endang Allah Taala, tang iya enda ngumbai diri sebaka enggau Allah Taala. Tang iya ngelengkaka semua nya lalu ngaga diri nyadi ulun. Ada ngena gamal mensia, iya ngemaruhka diri lalu ngasi nyentukka mati, indah mati ba kayu regang. Jesus ngemaruhka diri nama kebuah? Iya demonstratka pengerindu iya. Ti meda ba ayat satu nya. Kitai nemu bisi 12 iku murid, lalu Judas Iskariot udah bisi berunding deka nyual Jesus. Lalu orang ke ngelaban Jesus mega dibasu iya di kaki. Lalu tu nunjukka kitai, kekadang kitai ngasak amat rinduka orang, nulung orang. Tang kadang-kadang orang enda ngambi berat ke pengerindu nya, lalu kitai mudah berasai butus asa ka ngereja nya baru. Kedua, laban Jesus iya empu bisi pengarap, lalu iya udah nemu iya empu sapa iya, nama tuju iya, ti kitai macha ba ayat tiga datai ke lima tadi. Nya alai iya udah meri ke kitai chunto. Semina lebuh kitai ngelala lalu nemu diri empu, nya baru kitai ulih ngembuan pemaruh ati. Laban dunya ngajar kitai ngeninggika diri ngambi kitai tinggi. Tang Tuhan Jesus madah ba Injil Matthew bagi 23 ayat 12, Semua orang ke ngeninggika diri deka dikemaruhka, lalu semua orang ke ngemaruhka diri deka ditinggika. Ketiga, kitai begunaka Jesus masuk kaki kitai. Dalam ayat lapan, kitai meda reaksi Peter. Ku iya, Peter lalu bejaku ngagai Jesus, Nuan enda tau sekali-kali masuk kaki aku. Lalu Jesus nyaut iya, Enti aku enda masuk nuan, nuan nadai ungkup ba aku. Nama pengasai kitai tauka kala kita orang ke tuai tauka orang pemesai madahka diri deka masuk kaki nuan? Nama pengasai kitai? Nya alai ba aku, reaksi ku endang sebaka enggau Peter. Tentu aku enggai laban nya adat kitai. Adat basa kitai besai enda patut orang ke benama, orang ke beberita, orang ke besai masuk kaki kitai orang biasa. Nama kebuah reaksi Peter baka tu? Laban Peter enda nemu tuju reti Jesus masuk kaki sida. Nya alai udah Peter nemu, kitai meda reaksi iya. Ku iya, Ukai kaki aja tang jari enggau pala aku. Nya alai masuk kaki ku Jesus nya, iya nya mai kaul ke baru ti nyadi amat ba hari siti, iya nya hari kelima. Jesus diregah, lalu darah iya ti nuchi dosa Peter, lalu pia mega darah nya ti nuchi dosa semua kitai. Pemaruh ati Jesus. Ngayan ke dalam utai ke udah dipeda kitai ngena kelai ke very simple. Tang, penuju iya, penalam iya, iya nya endang iya rindu. Pengerindu iya datai ke iya diregang lalu ulih darah Jesus iya empu nya ke nuchi kitai ari dosa. Keempat, tiap iku kitai Kristian patut neladan Jesus nyadi pemela iya. Nya alai ba ayat 15 ti kitai macha iya munyi tu, Laban aku udah meri ke kita siti teladan, ngambi kita mega ngereja utai ke udah dikereja aku ngagai kita. Jesus penudi enda idup di dunya dalam tubuh ke udah dipeda mensia. Bisi maya lalu iya mega bedaya ulih mekal semua kitai ke sehari tu. Iya nya neladan iya bekeni ko kitai mela diri sama diri enggau pengerindu. Menyadi dalam Jesus Kristus, baka ni ko kitai ngayanka pengerindu maya penusah ke nyadi diatu? Dalam timpuh tu meh peluang ke manah endur kitai tau demonstratka pengerindu ke amat. Pengerindu ke udah diteladan kitai ari Jesus Kristus, iya nya ngagai orang ke beguna ke kitai. Baka Kristus ti ninggalka semua pangkat iya ti Tuhan ti Pemadu Bekuasa datas dunya, lalu iya nyadi mensia. Pa parai ketegal kitai, ngambi kitai nemu pengerindu Iya. Nya alai Tuhan Jesus udah mandangka kitai pengerindu nengah kereja nya, lalu nya mega utai ke deka Iya nyadi ba kitai. Pengerindu bela enggau pemaruh ati. Kitai udah bisi chunto ke manah kemaya hari tu ba penusah ke nyadi diatu. Kitai rayat bukai diasuh diau di rumah, stay at home. Lalu tuai-tuai perintah kitai nadai ngetu bekereja, meeting, baum ke pasal bekeni ke ka nagang sereta muntanka coronavirus tu. Lalu sida ke front lines baka sida polis, sedadu, dutur, nurse, orang bomba, rela enggau orang ke bukai, orang ke bejualka pemakai. Semua orang tu iya nya sigi napi nunga penyakit tu. Bisi penakut tentu tang tegal sida rindu, tegal sida kasihka rayat. Nya alai, bekeni ku kitai nimbal pengerindu nya. Badas ke kitai neritka atur nya, badas ke kitai diau di rumah nitihka atur ngambika tau dipuntanka ari rampit penyakit tu. Menyadi dalam nama Jesus Kristus. Awakka pengerindu Kristus. Awak kitai mela pangan diri enggau ati Kristus, enggau nadai bekira iya nya ka penguntung diri empu, tang enggau penelap enggau pengasih ke datai ari Tuhan Jesus. Besampi kitai. Terima kasih Tuhan tega nuan dah ngajar kami jalai ke patut dikereja kami. Kelebih agi nuan dah ngayanka dalam tengan pemerinsa nuan, dalam tengan pengasai nuan deka diperinsa di kayu regang. Nuan mega enda mudah ilap ningal kami pesan jalai nuan ngajar kami mela diri sama diri enggau pengerindu enggau pemaruh ati kami. Terima kasih Tuhan awakka anak-anak nuan iya nya muan ajar nuan ti idup tu ngambi kami seruran mansang dalam pengerindu ke deka nuan. Dalam nama Jesus kami besampi. Amin. Kitai ka nampung sembahyang kitai enggau pantun nombor 41 lebuh meda regang Jesus. Aram besampi kitai lalu nyambut jaku berekat tu. Kami minta awakka pengasih nuan Tuhan Jesus Kristus Tuhan kami, pengerindu Allah Taala enggau penyum Roh Kudus merekatka semua kami kenyau ari malam tu datai ke belama lama iya. Amin.